efektivman, se enn group de bann militan politik ki ena le sousi de lintere piblik, ki'nn met zot an mouvman e dan enn manier ki'nn integre bann dimoun landrwa. Premie dinamik ki fer, se etandone ki nou dan enn espas piblik, a siel ouver, pena miray, e dan enn prosesis dotogestion, dotodeterminasion, dan le sans ki nou ti ena bann briefing lematin, lezapremidi, kot, be, se bann dimoun ki ti pe angaz zot, ki nou pe desid ansam lor ki manier nou pe evolie. Lobzektif, li pa ti zis lefikasite teknik de labwe la, me li ti osi ki dan respe imin, setadir ki de dimoun ki pa konn zot, ki travay pou konfeksion enn labwe, be nou fason met sa laktivite la an plas, se konn prenon to kamarad, konn kot sa li pe vini, ki li'nn viv, e devlop sa relasion imenn la, e lerla, sakenn pou partaz so lexperyans, e donk, enn ki, kitfwa ti'nn vinn koud, ti'nn vinn prezan lor waterfront depi avan, met li avek enn dimoun ki'nn fek vini. E donk, sa moman kot dimoun kapav viv sa solidarite la, sa limanite la, li osi esansiel dan ki manier nou organiz noumem e ki manier nou, par exanp, nou fer bann swa. Nou ena diferan dimoun ki nou pa ti konn ditou e ki'nn kapav met zot an mouvman e partisip dan sa lorganizasion la. Kitfwa si nou pran li lor enn pwin teknolozik, ofet, deki nou met nou an mouvman, nou kominik lor la, hein. Donk sa pou rezwenn dinamik open source, dinamik open hardware, ki nou apel lozisiel lib, ki enn konsep filozofikman tre politik, parski li permet rapor ant enn prodwi ek enn dimoun, li donn, li ofer bann liberte ki esansiel. Donk, nou kominik lor bann rezo sosio, ala sa ki nou pe pans fer, ala sa ki nou pe sey fer. Nou ena enn bout sarlon 25 met, oter 2 met, koup li an de. Nou ti pe donn sa bann detay la, parski lozik la, se miz an mouvman de mas e ki sakenn kapav kone ki nou pe fer, sakenn kapav amelior li a so fason. E donk finalman, linovasion, la kreativite, me li partaze, hein. E finalman, listwar limanite, li koumsa, li. Setadir ki sakenn kontribie e lakonesans, fri limanite ki pe panse, be enn kapav apiy lor lot e nou avanse koumsa. E donk, sa labwe artizanal la, li'nn kre enn fisir e li'nn bug sistem la. Li'nn bug sistem la, li'nn anpes lakaparman larzan piblik. E donk, sa dinamik open source la, enn fwa ki nou'nn ouver li, li'nn met osi bann lezot dimoun dan Moris an mouvman, kouma bann zenes, lerla ki dir, be nou, kitfwa nou kapav invant enn skimmer ki low cost. Enn lot group inn dir, be kitfwa nou ti kapav evalie enn metod netwayaz bann mangrov avek lapay koko. Setadir ki nou ti pe fer bann atelie, kot an live, bann dimoun vini amenn zot kontribision, met li dan piblik e kapav teste li. Dan sa zone d'occupation, de finalman dezobeisans sivil, parski sa bann zone la, li ti, kouma dir, interdi dakse, kot ena lotorite ki o debi sey anpes dimoun vinn la. Nou ti pe travay dan enn manier, setadir ki tou lorganizasion laprodiksion, lakapasite de deplway bann labwe, sete bann dimoun ki ti prezan isi, ki nou desid ansam ki nou pou fer. Eski nou bizin kontign fabrik plis labwe? Eski nou bizin gard enn stok pou kapav deplway labwe? E finalman, sa lotonomi e sa kapasite de, kouma dir, otogestion dan organiz laprodiksion, li'nn permet challenge lotorite ki pa ti ena labwe, nou'nn kapav deplway labwe, Peti a peti, si bann lotorite dir, non, me la nou ena bann bwe profesionel ki nou kapav mete, nou al verifie zot labwe. Donk, sa ki nou viv lor waterfront, se ki tou bann kamarad, zot ti ena zot kapasite desid de lor lorganizasion prodiksion ki nou ti pe fer, e sa amenn enn, e sa ena, kouma dir, so linpak lor lintere piblik, li boukou pli for. Pa ti ena nosion profi, pa pe fer enn zafer, kouma dir, pou anrisi enn bann dimoun otour sa prodiksion la, li ti vreman fokalize lor lintere piblik. Lizie lazenes inn sanze, li'nn briye. Parski zenes inn met li an mouvman e li'nn resi fer enn zafer imans. E kouma dir, so konfians an limem, so konfians dan kapasite Moris debout lor so de lipie ek azir an fors, sa inn provok enn sok. E si ou ti lor waterfront, ou pou trouve ki bann dimoun ti pe viv kiksoz de for o nivo morisianism, me osi an intern, parski zot ti pe achieve enn lobzektif imans, mision inposib, me zot ti resi fer li. E donk, sa bann sourir, sa konfians an zot mem, o sin d'enn kolektivite ki pe met li an mouvman d'enn manier inovan, sa inn provok enn sirso de sa lazenes ki ena anvi bouze e ki ena anvi al pli lwin. Mouvman la, li dan enn moman tre inportan, parski nou bizin fer enn tranzision e nou bizin politiz nou bann demann, nou bizin fer li vinn vre. E se pou sa ki, apre enn 29, kot pa ti ena bann revandikasion politik pou lavenir lazenes, pou drwa lanatir, pou drwa lozman, pou tou bann size santral de sa pei la, be, le 12, se la ki nou pou kristaliz sa bann revandikasion politik, hein. Politik, se ki manier nou viv ansam, ki manier nou organiz noumem fas a deregleman klimatik, fas a bann linzistis sosial. E donk, se vreman li pou enn moman santral dan tou sa prosesis miz an mouvman ki'nn koumanse depi Covid e depi tou bann konba ki'nn vini avan. Donk, vini, vini, vini an nonb, vini avek sa ki nou'nn viv pandan, dan waterfront, vini, nou pou refer li al ankor pli lwin dan dimansion ki bizin. Le 12 septam.